Amigalela, siyakumisa, Bwana wazuri wagendo, siyakumisa, kusoma lolutumo, tuumutumo, elomina wasisika kusamba, amanya mashana skovalwani, kata wasikala sabalama, tuumufona lolutumo, Hallelujah! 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 Java Masilapa! Those in this place, sympathies and parties, Saudara parties, Eluma Paratu, Juni Saudara Smart, Sintagara Wena, Saudara Smart, Sima Pemapi, Sima Pemapi, Sima Pemapi, Sima Pemapi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siamufumela mwenyewe. Siamufumela mwenyewe. Chini mwenyewe. Sikumbulize zake. Sikumbulize. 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 Sikumbulizenzo, moyo ingwele. Sikumbulizenzo, sishumalizenzo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. We welcome you. We welcome you. We welcome you. Il vous est le nom qui m'écoute. Aussi ami, pour moi, vous êtes le nom qui m'écoute. Aussi ami. Oh,
Jesus. Asithathe ithuba sibulise otata bakhona, sibulise omama, sibulise abantu abatsha, sibulise i-teenager zonke ngegama lenkosi uYesu, amen. Bese sizambulisa egameni lenkosi uYesu, amen. Ngoba funani ifani yami ngixolelwe izolo uYesu ndamkela baxolelwa izolo. Siyabulela kakhulu ke uThixo owenzela iceba ukuba xa ifike momeni bami axolele izolo endabizenza. Sibona amazwi kule ncwadi kaLuke chapter number 24 sifunda verse 47. Sizawuthandaza le ncwadi kaLuke chapter 24 verse 47. Sizawuqaqisa le movement siyiqalayo besizamele ukuyicacisa izolo ukuba sikhangelela uKristu abantu, asiqali cawa, siqala umsebenzi wokukhangelela uYesu abantu. Inkonzo ezigcwele ngabantu kodwa uYesu akanabantu. Siqala ke le movement njengoba siqala ngohlobo kulonyazayo, sifuna usebenza ngetende apha eKapa. Njengoba ndihlale eState Cape nje ndisebenza ngamatende, izawubale ndibuya xa ndikhona kwencala sisebenze ngetende. Sifuna imiphefumulo. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Inhloso yethu nabo bazalwane siqala le movement sikhangela imiphefumulo. Sinomqweno ukubona abantu besindiswa bebuyela kuThixo, bebuyela kuYesu. Igama lenkosi malibongwe. Basibone le ncwadi Luke chapter 24
verse 47. Zibethele izandla ngoba ube khona phakathi kwethu. Siyabacela nabaqala ukusijoyina ngegama lenkosi. Cala ufundelwa esihambe nencwadi yokuqala besibini, chapter number 6 verse number 1 and 2 to 5. Sizothandaza ngayo ke leyo. Funda Luke 24 verse number 47. Sizothandaza ngaye ngegama lenkosi. Funda sithandaze. Nokuba kuvakaliswe egameni lakhe. Verse 45. Yes. Wadula wayivula Lombhali uthi uYesu wadula wavula ingqiqo yabafundi. Wabavula ingqondo. ukuze baziqonde izibalo. Lombhali uthi isizathu soba uYesu abavule ingqondo wayehlalela into yoba baziqonde izibalo. Wathi kubo kubhaliwe ngokunjalo. uYesu wathi kubo kubhaliwe ngokunjalo. Futhi umelwe ngokunjalo uKristu ukuthi eve uKristu ubunzima. umelwe uYesu ukuba eve ubunzima. Izolo besithetha ngendaba yoba uThixo uthethe ngendawo ezininzi, ethetha ngamaprofeti, kodwa kweli lethu ixesha lixake ngolhlobo. uYesu uthetha ngoYesu. Ngamanye amagama, ukuze iAfrika iphumuke emandleni okufa, kufuneka kuvele uYesu. uThixo wayethetha ngamaprofeti ngendawo ezininzi, kodwa kweli xesha libone ngolhlobo. Izulu lakhoma umntu oyedwa ukuba lihlambule ihlabathi. Ababaninzi abantu abagqokiweyo ukuhlambula ilizwe. Intombi emiswa emhlabeni ezulwini ukuba ihlambule liphakade. Njengoba abantu behlele eziyomisini nje, njengoba abanye behlele kwiplansi, uma uJesu angaphakama amagama endawo zephehle, uma uJesu angaphakama amagama amapostoli abekele ezantsi, kuphakama igama likaYesu. Igama likaYesu liyaphila. Igama likaYesu liyaphila. Linamandla, liyayisa, livusa abafileyo, livusa izishosha, lisenamandla, lisabakhupha abantu abahle bokufa, lisenamandla, lisabakhipha abantu ezonweni zabo, lisenamandla, liyabakhipha abantu abehlaliswaneni. Igama likaJesu. The name of Jesus. God of
situation of this world. Kuphakame kakhulu abantu wehlayo. Yabona mayihlile baphakama abantu bakhe. Abantu bakhe abanawo amandla. No matter agonywe kangakanani. Akekho umntwana amandla. Angakhupha umuntu amadlelo ufa. Akekho umntwana amandla. Noma ngagonywa loluphi uhlobo. Akekho umntwana amandla. Abukhulu lamandla emhlabeni. Izulu lithemba uJesu. Izulu lithemba uYesu. Alibathemba abaprofethi izulu. Laphodwa ngabaprofethi. Izulu alibathemba abantu. Iphondo izulu ngabantu. Yathatshiweyo. Wahlatshwa. Wahlatshwa. Wamenyazwa. Uhlatshiwe. UJesu namandla. Uhlatshiwe. uYesu wabavula ingqondo. Wabavula. Ngoba uJesu omisiweyo. Abanye abantu abakhuluka bayanda. Yabona xa usanda amagama wethu abantu bayanda bengakhululwa. Bakhona futhi abantu bayagcwala ngasebholeni bengayanga kuthina bebheke ebholeni. Ukugcwala kwabantu akusiniki isiqiniseliso sobukhona. But when Jesus is up, amagama wethu ayatshona. Kabutshona amagama wethu. Bazalwa pha bafika bephethe izibhamu. Balahla izibhamu zabo. Bazalwa pha behlalisana. Bashiyile ihlaliswana. Ngoba uJesu ubalelekile. uJesu ufikile. Unamandla. Uyakhulula. Jesus is the Lord. Jesus is the Savior. Kulisolo. Kuyakaphamame. Iyamangoya. Iyawuphalisa ihlaba. Amadoda azawuhlola. Bazawuhlola abaprofethi. Bazawuhlola abantu. Akujaso. uJesu. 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 Amadoda afika esiqwini lomhlaba. Aphalele ngamandla. Abuyele emanyaleni. Amadoda nqaba kakukushumayela. Anespide khosi izinto. Kodwa la madoda aphele. Ikhona indoda emisiweyo. Ikhona indoda egcwetyiweyo. Ikhona indoda enamandla. Ikhona indoda ephilayo. Jesus. Sisebenzisane. Sesiphakame kakhulu incawe zethu. Baphakama kakhulu thina. Kodwa akaziwa. Sesihamba bomoya. Ezikipe zethu siphakama khaba incawe zethu. Thina makasitsho ukuphala. Sike sigqoke izikipe ezibhalwe Jesus is the Lord. Jonga kuzawuphila ihlabathi. Jonga kuzawuphila ilizwe. Izikapa esizinxibayo. Nezinto esizigqokayo. Esibhalwe Jesus is the King. Amaphalo yakhululwa. Esibhalwe Jesus is the King. Amakinza.
ayakushibukisa bawo, bashiye izinto zawo, bashiye ubomi bawo. Jesus. Uyesu. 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 Akafika uyesu angakuguqula. Chapter 10 verse verse 8. Akafiki angayitshintshi impilo yakho. When you meet Jesus, looking down, when you meet the King, there is no situation ever flawless. Assim no Jesu. Aí primeiro, aí eu choro no final do mês. Olha isso, e camará, e vergonha, é basuri, dá-me sua caia. Amadolo, Ayatoba, Espada Pagani, Amadolo, Ayatoba, Extraveni, Amadolo, Ayatoba, Passulu Basulu, Amadolo. The name of Jesus. Manita magazi aphalalayo ezama ukulungiselelisa amagazi apheli aphala amagazi aphrisana aphala abazaba aphrisa ukukhululaliswe amagazi astifiko aphalala asabukhululaliswe kodwa likhonikazi likanasono likhonikazi likayesu liyakhulula likhonikazi elikayesu liyakhulula. Izenzo chapter 10 verse 38. Verse 38. Akakuba uThixo wathambisa ngomoya oyingcwele. uThixo wathambisa uYesu ngomoya oyingcwele. Nangamandla uYesu Wathanjiswa waseNazaretha. uYesu waseNazaretha. Awubeka ithemba uyawudanisha. Bakithi abantu abafileyo bedaliswa zihlawe namadoda angabefundisi. Bakithi abantu namhlanje abahlala abanye bahlala ezithempini balinyazwa ngabantu ababathandileyo. Abanye namhlanje bahlala ezihlabhini abayifuni indaba kaJesu ngoba balinyazwa ngaphakathi enkonzweni. Sabe sindoda ngo isakhona ivangeli noma waphoqwa ngabantu abathembileyo.
uzabakhulula abantu. Uzabakhulula abantu. Uzabakhulula. Lokhu ucinga sekuphelile. uYesu uzabakhulula abantu. NakwaDisemba uzabahlamba abantu. Igazi lakhe liphelelwa amandla. Hayi. Igazi lakhe liyakhulula. Amanye amagazi ayaphelelwa. Amagazi abophe. Namagazi enkomo ayaphelelwa. Kodwa igazi likaYesu liyakhulula. Igazi likaYesu liyakhulula. Liyakhulula. Simahla sitsha lisikhulule. Hallelujah. Lisikhulule. Lisikhulule. Abanye balabina namhlanje badayisana misipha. Nathi bebeba siphakathi kwabo. Uyabonakala mina namhlanje abanye bahlala esibobolweni. Kodwa igazi likaYesu lisikhulule. Izulu lakho uYesu. Yabona ngokuYesu akandanga. Ingxaki uYesu kwande abantu kakhulu wakwehla yena. Kwande amagama abantu wancipha. uThixo waziyo amaxesha. Leli xesha belazi. Angibonge igama lenkosi. But Jesus ubekwe kwimizukulwana ngezizukulwana. From time to time. His name is powerful. From time to time. His name is glorious. From time to time. From generation to generation. 195, 96, 97. It's a good. 88. Yaikuya mo Petro. Yaikuya mo Petro. Yaikuya mo Apostolo. Yaikuya Mose. Yaikuya mo Mose na maliputa. Ekano Mose. Esiti na pera sa Faro. Wakotiko tata pale tonga. Laya tonga mfana wa Moses. Esabukila limeshale tipite. Natonga ya iguya. It was Jesus. But it's a very show. Yahamba lentonga. Afika babawubheka. Bathe xa bephupha. Bathe bathi iphelile lento. Ayi! Yadlula. Ngoba iyadlula. From generation to generation. Nathi sizawudlula. Sizawugijima komhlaba sibhubhe. Bathi Jesu. Bathi Jesu. The 2050. Usazoma namandla okukhulula. Usazoma namandla okukhulula. Usanamandla okukhulula. Jesus. Ugothiwe. Funda. Ugothiwe.
ngomoya oyingcwele nangamandla uYesu waseNazaretha. Ngoba uJesu unamandla. Unamandla. Kuze ungahlala ezonweni. Ukhona. Lokho ukuthenga khona. Lokho ungahlala ezonweni xa uthenga. Xa ungakho. Lokho uthenga khona. Awuthe uyakhona. Akuhlala ebantwaneni. Ubone into ozenzileyo futhi uziguqule uzanayi wayelisela esaba into zabantu hayi kwafika uyesu madoda wafika uyesu matata wafika uyesu mama wathatha into zobusela wasinika abanikazi utheni ngoku sakhonza namagitsa uthani ngoku sakhonza nabantu abangohluka ngesonweni ungabe uyesu ungabe uyesu ungabe uyesu ngoba uyesu kweshunyayelwa abantu bavikelwa zisazela Angelo kakhulu bawo abantu bakabawo bantu bakaJehova bantu bakaDavide kakhulu yazi ngono ndibona thina kudala pha kudala thina sasiyothuka thina sasothu thina mthandazweni thina phani mthandazweni phani mthandazweni thina sasiwohlula umuntu osinzolo ongasinzwanga ngoba umuntu ongasinzwanga ebengelwe kakhulu nguJehova noThixo enamazwi uJesu yabona asohluli namhlanje basindiswa igama likaYesu loyikwa ngamadimoni loyikwa ngabantu abasinzwele ungabala ngonyaka zingaphi intshumayelo eziveza uKristu Ekawe. Hallelujah. Wonderful. There is no problem to preach against music. But the center of our message is Christ Jesus. Hallelujah. There is no redemption.
Jesus. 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 Notama apostile amabulisa lobaselengekho. Notama apostole ekuthasimisa igqomo kaTata hayi. Amabulisa igqomo kaTata kwabantu. Ujesu ekadebantini. Amabulisa igqomo kaTata ngekho. Sandela ngabantu abazohlukunyezwa ngasisono. Jesus, Jesus. Yes. Ibalala ndayo ba kuba lokuthuza uthola imoto. Imoto ayidingi ingqondo uzuyithola. Budget uzofumana imoto. Amen. Yabona ngafuna imoto budget. Ngoba uYesu umdibanisa nento usembe anokunika yona. Amen. Usembe awunocela imoto kwaShembe uzayifumana. Amen. Uzayifumana imoto kwaShembe. Nolikhanya uyakwazi ukuyabala imoto. Ulikhanya. Sofu yabala sithi we proclaim a car. Ungasuswa ngezulwini. Amen. Kanti akufake Yesu. Uthi mayefikile mamutha akolele izolo. Futhi awuhlale kuye. Awulandele imoto. Awuhlale kuye. Awulande imiqondiso xa uhlale kuye. Uhlala kuye wena. Uhlala phambi. Nawulapha. Uhlale kuye. Nawungenanto. Uhlale kuye. Imoto. Siyakulandela. Uthanda ndilandela nje. Hayi ndihlale kuye. Adilandwa nesimanga. Isimanga siyadilandela. Isihlo. Adidinga uqalelwa ngaso. Ngoba siyadilandela. Umthatho. Adidinga uqalelwa ngawo. Ngoba uyadilandela. Umuntu afike adilandela kabuhle. Nobulungileyo. Uyadilandela. Nadilandela yena. Dilandela uJesu. Asipulathi, uzoza mlandela. Babuya. So mlandela. Amen. Last 2011. Asipula umuntu. Uba zakulandela babuya. Zakulandela. Asilandela ngoba ubuhlali bethu abulakho. Asipula zakulandela. Saselathemba. Saselathemba. Sakulandela. Asifuna izinhlelo ezinxibayo. Sasingafuni zona. Salandela yena. Salandela yena. Salandela umsindisi. Mana wathithidasi. Noma abanye bakulahla. Noma abanye bakudela. Bona sakulandela. Sakulandela nje abanye abakakulandela. Sakulandela.
abantwana bengathi kwame kakwenza ulandela. Jesus. Ugcothiwe. Odeniwe. Ukuze abantu abakhulu. Ukhulula abangenayo. Ukhulula abangaphakathi. Ngoba abangaphakathi ayaqhela xa uYesu engasashunyayela. Ngoba kufuneka kungandi imali kwangena more than anything. I-core business yethu apha uYesu. Jesus is the core business. Akho champion apha. Akho mbanda. Akukho unamandla. The core business is Jesus. uYesu i-core business. Sicela uYesu apha. Sizofuna uYesu apha. Sifuna uJesu apha. The core business is Jesus. Ezinye izinto zilandela umva. I-core business yethu. Wathwala lethu. Waninyaza. Hallelujah. Uhlakewa. Ninyaziwe. He's our core business. Sizabeka yena. Nguye. Indawo yabalele. Sisimela ngaye. Usenamandla. Usenegama. He's our core business. Cala siphakame sibeke inyawo zethu. Siphakame sibeke inyawo. uJesu wami uyaphila. Tuyabesaba bantu. uJesu wami uyaphila. Inkazi lakhe tuyinhlalifa yezulu khalifa sewulizandla phezulu funa wakho bonke kwendawo funa wakutanda sibonile sibonakala manje siyabonga sibonakala manje siyabonga Yesu siyabonga Yesu siyabonga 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 Yesu wafirwa walinyazwa wajunyuzwa washaywa waletwa Thank you, Jesus. Ikamandela lethu Thixo wethu lamandla ebelisimbo
wethola amandla wethule nguwe umthwalo obesimthwele Baba wethola amandla wasenelisa emphefumulweni Thixo wethu egcwele enkosi bawo nakusebusuku nje Baba wethola amandla obesithi bawo akwaba besinemilomo eliwaka Thixo wethu ngeba siyabonga kakhulu Thixo wethola amandla akwabe uNkulunkulu wethu ogcwele besinelimi ezininzi ngabe sibonga siphezi Baba wethola amandla siyayibulela inkululeko ekuwe siyabubulela ubomi obungunaphakade siyabulela ukuhlangana kwakunye nawe enkosi Baba wethola amandla nakunamhlanje sihamba enkululekweni nakunamhlanje sihamba ebukhanyeni nakunamhlanje Baba wethola amandla sethula imithwalo Baba wethola amandla siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele ngokusihlangula wesa ebantwini ukuzobakhulula wathakatha kuwe ihlazo lethu walithwala izolo ingezakho kwadalwa Nkosi yami kuthiwa uqalekisiwe lowo okhona emthini athi Isaya besiba thina ungobangezelwayo kanti yena bawubathelwa izinhleko zethu siyabulela Thixo wethu enkosi Baba uNkulunkulu wethu ogcwele ungane wethu nomphefumulo Baba wasinceda sakholwa siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga Baba akwamele sivuma nangenhliziyo yethu sivume imihla yokuphila kwethu moya ingcwele sikubonga sihlabelela kuyingoma entsha siyayibulela Baba imvuselelo esezimpilweni zethu Nkosi bawo udumo lonke lungo lwakho selazophilayo kakunamhlanje simtole une nawe elizwi lakho sihleliswe noYesu kwezisemazulwini indawo siyabonga Baba thank you Jesus ngaphambi kokuba sivale bangcwele ngeke salivale lithuba lokuba sicela umuntu ongazaniyo nenkosi Yesu hayi kuba uyazana nenkonzo it's fine ukwazana necawe but ukwazana nenkosi Yesu khona umzekelo wakhe wenziwa ngenye ndawuthanda ithi intoba kunebhasi kaGolden Arrow ehlinyuka apha and la bhasi leyo uyawufumanisa intoba ibhaliwe the bus for us ibhasi yabantu bonke kwade babekwe ibus stop amen ibhasi uyifanekisa noThixo ngoba noma ungabheka ngaphi uyawufumanisa umuntu asenoThixo ngowethu athi uThixo sikhonza uThixo omnye ndiyamkholwa uThixo that is fine ibus stop ayifanekise ngecawe ukuthi ebus stop nangoku seneyochopha ume amen kodwa uthi njengoba le bhasi nje ibhaliwe uba is bus for us kodwa uke yafika ebus stop bangene abantu kuyo umnqaku webhasi njengoba yethu sizibethe isifuba yethu but akungeni umuntu ongenalo itikiti athi itikiti ke nguYesu kulungile uba sebus stop but ingaba sinalona itikiti loba sibe nobudlelwane noThixo ingaba unalona itikiti kulungile uba secaweni kulungile uThixo bengowakho kulungile ubana ngaba uthwa into bana ngaba uThixo ngowakho kwaye ndiyamthandaza but ntombazane nenkosi okokuqala othi ndiyafuna ukwamkela inkosi ndixolele izono ndethule imithwalo ndikhululeke ndibe free ndibe nobomi obungunaphakade ukuze noba sendigqithile kulo mhlaba kodwa ndiyohla ubomi nenkosi abantu umuntu endimfuna la xhoma isandla sakhe omnye ngothi bendikhonza yaze indlela le yande ndaba nako uThixo uzise imvuselelo namhlanje uphethe imvuselelo to revive lento kuwe isibane singaqini amen ubana ngabe ufuna imvuselelo ukuthi bendikhonza kaze lahlala ungeza sithandaze kunye nawe usixhome isandla sakho akhona sesakho ngoba uzama ngaphambi usixhome kwindawo ekuyo sizamthandaza mna ndazumthandazo ongazaniyo ne distance thandazo okholo
ongayaziyo i-distance uba umuntu uphi. Amen. Kubaleka umuntu onjalo nomuntu othi ubona ngaba ndibophekile kululeke khona kuYesu. Cela nje abantu abalolo hlobo abathi ndidinga imvuselelo othi beke aphela amandla ngoba wena umadolo atyhafileyo ixesha lokuphakame ngoba usindiso lwethu lukufuphi. Amen. Unakuqala wena ungasindiswanga kuba kekho sixhoma izandla sonke enkosini sithandaze. Sizoxhoma izandla sithandaze. Amen. Kodwa ubana ngawo uqolba kunenhloni, we will pray anyway. Simsele kufike. Kodwa ndiyathanda into yobana ngaba uphumela obani uba uyayidinga imvuselelo amandla bese ke phela enkonzweni siyahlanganyelana sigudlane izeme insimbi lolenye insimbi. Amen. Sivuka into engaphakathi kube ngulapho wawuthandaza kakade kube ngulapho wawuhlala ezweni imvuselelo injalo. Baba nkonjalo bathandeka ngicela sixhoma izandla phinde ubuye emvangeli usithandazele kwakhona uthandaze. Amen. Sivale namhlanje ngoYesu Kristu Nkosi. Amen. Solo izandla sawuvala bathandekayo sesizawufala siyakhonza yonke imihla ayivuseliswa sawukhonza until Sunday sinalemvuselelo esizawuba nayo. Sicela umsuphile ubekho sizawuba nazo ne-morning devotion egama lenkosi asiqala inkonzo sizovuselela abazalwane nabantu abangasindiswanga ukuze babuyele kuThixo. Sinesikhalo sokubuyisela abantu kuThixo wabo. Solo izandla zethu phezulu, solo izandla phezulu ngegama lenkosi. Sobonana kusasa inkonzo yethu iqala 5 ngo-5 sesilapha siyathandaza. Usijoyine ngo-5 sesithandaza apha, ngo-6 siyaqala uhlatyelelwa, ngo-7 kuyezwini lenkosi, ngo-7 kuyezwini lenkosi yonke imihla. Sifuna ulibazisa abathandekayo, sifuna uqinisekisa ngala maxesha. Ngo-5 kuyathandazwa nga-hour, ngo-6 uqala uhlatyelelwa, ngo-7 singena ezweni lenkosi, ngo-8 sesiphumile ngegama lenkosi Yesu. Cela uthandaze mama ujongile usivalele. Baba ngcwele, Baba namandla, Thixo omhle udume ngokulunga. Sibongile uNkulunkulu ophilayo, sibongile Ndwale elihle, sibonge imvuselelo Nkosi efika ezimpilweni zethu. uNkulunkulu wethu namandla, Nkosi bawo ngalamazwi awe kule ndawo. Thixo wethu namandla, akahlale ezinhlizweni zethu. Thixo wethu namandla, sihlele ezindlini Nkosi. Thixo wethu namandla, ahlala nkenteze. uNkulunkulu wethu namandla, sinalo elinye ithemba lethu nguwe Ngcwele. Siyabonga ikhazi lakho Ngcwele elasikhulula. Thixo wethu namandla, elisaqhubeka nosikhulula uNkulunkulu Ngcwele. Sibongile Thixo ophilayo, sibongile ngale mvuselelo. Moya namandla Thixo ophilayo, qhubeka ube nguThixo. Yogama uNkulunkulu ophilayo, yogama Jehova, songezelela amandla Thixo ophilayo wokukukhonza ngeli xesha. uNkulunkulu wethu Ngcwele, siyabulela Nkosi ngabantu bakho abavusileyo ngexesha elinjena, ngexesha elibi lokuphela konyaka. uNkulunkulu wethu Ngcwele, babiyele Nkosi, bongezelele ngakuphi. Siyabonga ke Nkosi, siyabulela Ngcwele egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Cela siphakamiseni izandla. Lwaba ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, thando nobudlelwano bukaMngcwele bungaphumula phezu kwethu sonke. Sithi sonke amen.
Cela sibethe ukuthuzana abathandikazi. Sibona ngomso ngo-5, 6 kuyaqala ukusebenza. Ngegama lenkosi.